Hola, ¿cómo están? Bienvenidos a TPM, tu marca personal. Yo soy Isabela y en esta serie de videos te voy a estar enseñando unos tips básicos para que puedas usar CapCut, una aplicación para editar videos de la mejor manera y que tus videos queden increíbles. En este video te enseñaré todos los temas de audio, cómo puedes mejorar el audio del video, hacer una voz en off y colocar música. También te voy a enseñar a que tus videos tengan efectos de sonidos como estos que estás escuchando. Vamos al video. Perfecto, primero es necesario que podamos regular el volumen de la voz. Para esto, en la barra de abajo vamos a buscar donde dice volumen. Luego podremos aumentar o disminuir el volumen de este video. También es necesario conocer cómo podemos hacer una voz en off. Para ello, en la misma barra, la moveremos hasta el final. Y ahí encontraremos un micrófono donde dice grabar. Gracias a ese micrófono podremos grabar la voz sin necesidad de que aparezca en el video. Para lograr incorporarle a nuestro video efectos de sonido como truenos, vamos a darle clic a esta estrellita que dice efectos de sonido. Y aquí tendremos todos. Puedes descargarlos e irlos escuchando. Y dependiendo lo que necesites, puedes agregarlos y alargarlos las veces que quieras. Por otra parte, dándole clic a efectos de audio, vamos a poder cambiar la voz así como te mostré al principio del video. Pasa igual que en los otros. Si tiene la pestañita donde dice Pro, es pago, y si no, es totalmente gratuito. Espero que te haya sido útil este video. Si necesitas ayuda o algún servicio, nos puedes contactar a través de nuestra página de Instagram o nuestro correo. Observa los siguientes videos, los cuales te explicarán a usar CapCut.